for the Electric Ireland, All-Ireland minor football. Á fáilte olbhróid a chuirde I lig rud nua atá luinneomh agus sé sin roinge trí cluiche Ceannais a bheith go bhain sa bhfineú Electric Ireland den chiad ó riamh beidir go géisih amach os ar ggóir an son churn hémas I héananig agus runfar an churn sin den giadúir ceandas na fórnacha a há an mó os for ggóir amach an son dheis sa dómh há cúnta an dón agus chlés a bhlastan chud is mó tá gan áras an Iarmhí an dá an seo tabhairt aig a chéile agus díaltas na baintach déadthrá an Iarmhí a chail sa chréibh faoi fethe bí so tá taí an dá an seo chéile agus an dá chun dé agus iad a tabhairt chun trod an trofnú an chuigur déag a stólam den dá éan mar a há listáit amach os for ggóir amach an son agus tas nóí de cúnta an dón le cadmó trabar stig sa chóil ar siú trofnú na nua tá sé Parhalán ceans na Parhalán I gimmert ala chunán a gibir dó osín ó morchógus an begile eán a gibir a ceir. Salína lecó trafnú na cóna go caiite seán macróí agus le chun leintsin príomhna amach an son agus speirt. Bhí bhór an son Lord Parka dóna mac chéarnán agus íonta bliana an son stig I Lord Parka. Fantastic an son cheappa go na scórna chun tacht go háirithe over a héin déag trafnúna crothóir mac go bhharda gibir dé ach dara mac pólín stig ag gibir a héin déag brá with the code agus pointe I'm siú éisiú de fear rihid leo trafnúna le pá na cóna an steach fantastic. Anna chud club na difriúla ó chunta an dóna mórán an ar an céanna immert trafnúna an jobh á fear eile ó rihid BEO Daniel Carr Daniel me gibir chura ag gibir trídeag an captain bara Mark Iarmhí agus Cathal McCrea san Craobh nach a fuair chunta an dóna trafnúna an jobh. Ó hebh an Iarmhí droch iireachta I ggóig go láinn chun níor na ráileat ach hád a tréis tacho fada le seo le bua deas an ag chunta líisios chluithe le Ceannais cethir dóigh an ag héana cethir déag neart cúil a tacht an rá sin agus is stig sa chúil dómh siúd fear díreach go fear mór chumá stig dómh siúd an mó buchanna a gibir a héan ó seanróga bhd an gáir. Fear eile ó seanróga bhd an gáir ná ó siarán an gáirthe leis an captain Cian ó fuite agus dair de bhórca ag gibir a ceann. Fear eile ó seanróga bhd an gáir ná táim mac an bháistir a gibir a cóig a hátaobh le Adam Gáin agus Seán McCarroll trafnúna an jobh agus stig a Lord Parka gairt a há brábal a scórna I'm siú chun má a Mikey McBride agus dair an bríomh 8 agus an stig fantastic ó si a Lord cúil trafnúna an jobh mar capá ran na coitinta nácúnta an dún trafnúna an jobh chun na cúil sin I'm siú á go háirithe idir dóibh trídeag agus cóide tá Andrew Housigh an dair a chunla déanamh de agus héinte go mach trafnúna agus Cormac McCarthy go bhór cúil in aiglí sé an cléthe le Ceannais críocht amach an íana le tosig. Stig chuntasig an son bhar caiis an ghairí an son Séamus McGee bhór cúil a héin an lá sin taobh le rion offline agus fear a bhór háchúil an lá chéanna líon ó scathil a críocht amach an chuigur déag don Iarmhí trafnúna. Tá fear ó bhuiineáin fear áta chuile déimad ó beolán a stig mar réiteoir trafnúna in jobh beagárán na bhíonna going a gan cúpanúm go stoppamíd dá sin nóir a chagan sé. Háirn óhála bhuaig na cléí ansá suchábháin trafnúna in jobh fuair na baile deire dóchant na cléam agus ardhacha in ag Longfort ach I déanamh ag an dún fós chuna sin na chréoch nach dúna. Stoppamíd in is háide dá na
siú River seo ceanna go héana agus ceanna go trí cuma beo ar bórc Tráchtaire Neomh job má denta ag muintir Cabhán ar bórc Tráchtaire ag Grianverden chud is smó Tráchtaire níomh Ein airing on the hen chlog peisgere ach tá gaiach séide an bhéich sin séide an taobh clé gdíon taobh dhéis taco sé sin le foiin chunta an dún Tráchtaire na sichiadrach peisgere agus níorhí an bimmert an aig na gaithe sin Tráchtaire. Bhíonrá díomad beol an stig in láir buil í cúpla cinenne eisteige in sa chluithe ribh seo sa díomad beol an agus cluithe olmhór ó sa chóir amach an chiad cluithe den toort seo immer riamh Tráchtaire Neomh a stair a dhéanamh gan áras a thuíoch an fámáid don Mionúr an bhíon caite an dáirn ceirn bhí gin dribh seo sa cléí ceirú Ceannais iad san na bóitóirí nó an drama chail i gléí Ceannais na cúigií an son á tír 2 nó rang dó agus na fórnacha chuntaithe a bhí láir buid agus an son na ceanga tháinig ar bon ar fad na cúigií sé sin rang 3 agus immer na chuntaithe sin in aige chéide a cúpla seachtaí nuas agus an dáir ná tréis tachaí ceann eis sin chun cluiche seo immert agus churann hémasí hénig a bóchantá ná níorhí agus chunta an dún. So go an castach níró casta rud má é déanann sé maithas de lads óga há gimmert ag Leibhéal seo béad de bhliain amháin with forhúil chu gimmert tíobh bliain amháin ag an Leibhéal seo agus tugann sé seanstómh rud éigen de bhóchan agus an dáirn a móhann sa éigíar an cluiche seo a bhóchan gan éon áras a Tráchtaire an níorhí leis sin níród chun tús a chuir rudaí a chunta an dún le ceathar dé agus stig na le chéin den bhard chosint an son agus bóchan sead an níród ach gach go maith son ag fearna hiorhí taid nach an bháiste an son immer han déhrína agus tucha sé hanéis do chunta an dún fear. So chunta an dún le ceathar dé na le chéin ílach fearháin thuas an tosaigh fágad é sin sin a captain chunta an dún Brian Baramaciwi Baramacabáid fear cail chua an tain fear ó cail chua Tráchtaire Neomh há sé leis sin is neartaíon leis sin chamáin i bhíon bhór sé neartaíon sa an déhlín is Tráchtaire tá cúpla ciad bailile isteach an san faoin ar món ná bí bachan ar daine an déhlín ílach Dás é nó hád ar éon ar an déhhead tá cúpla ciad bailile isteach an sa an dáchanta cin gohfuil sa go lecha chunta dún agus lecha ó níomhí Tráchtaire slua deas bhí slua maiteach an sa níos slótha agus Longford i gimmert naig ó bhacha níos siar bhí an cíd seansa chun sa béidir chumach an ciú chumach an chochad ach an ceann sin mar fóríad ach tuach míidir be de sé acu kick séir a hógantach. Bhí stóirte breatha bailile isteach an sa den chiad agus an dara a chluithe i Neomh. Bhí mar rá níos dótha an bua ag maintir ola in san dá chluithe ribh seo na cúnta chuide in aig bhlá clia a cúpla pointe agus an san an áíire thug á bacha léasa a Longford a bhuaig chuig go láin díirech tamlí nó hen nach ní raibrig sé amach goróhád óh Tráchtaire Neomh. Ní rád a róhásta le cuasa mar bhíach maintir Longford a frach lo go dtí deireann chluithe bás mór an son fuite go chamá a bhí go háirín de frisce. Pointe nach an trasná peisgur ar eistín cluithe seo agus dírómid ar an cluithe seo go ceann 60 ganúm eile le ann breise agus hic na pínós má háiste le tastáil an chiad pointe tacht an son ó sémas mac chuí Tráchtaire Neomh. Pointeháin gus gan éon fointe bhós ag deireadh an an loch a ghánúm agus trochanna second imime staid Breffni Kingspan an sa Cabhán Tráchtaire. Son fuite an son ag fear fuite an dún a fear sin seán na Cabhán i éire a chun talún agus ag den ríist. Dún is sé brisisteach an san lechaile den iad óir Tráchtaire an san co se fuite fí éireadn das is gunnis ceapád a chóchaí chunta an dún túsa chur in a scóráil Tráchtaire Neomh chána bhaich leo go má rud a cabhróid leo in san chiadrach seo an bhaich sin in si beganin difriocht in si beganin difriocht in san chiadrach chun dráidí kicáil na naig peisgure agus na neachtainna a fóríad an déhhair an fád a chu an déobh seo Iad go dás gon san an baile macií agus an chiad pointe fuitige siúd fearcaid cuar agus captain Leibhéal leis an géad pointe do chunta an dún.
Chéire. Dónam le Kid Chéire. For hit BEO. Chama, sa dynna go má. Chama go Coiltenis. Fara tú Cabhán. Fara mór. Nítlá sa go chama. Hasan sé roithe. Tisim an son bhí Leibhéal Scahan. Nítlá de tisim an móthir barc sin Tráchtaire nó bheith sleam go leor. An líróid sleam go leor chama. Agus ná Cailte lead sa sin. Tráchtaire an bailh. Rád a fara hún gan in hús fú sin. Cómach. Ishmael McAweir, winning goal. Darren Shearer Gashudi, Adam McGowan. Chastanish, time up a Washington. A reached Kuntan Doan Deer for the Firelaw and Hoskin Castle. The Firelaw Park, come on, fashion of Darren McCauley, Roher, Bert, near V, Gear Stuck for the Baramaki Stachel. Ní stoppen si é sé treéis casa a sé stig leis sin chomá tá berte chun den dún tebh stig ach beirech Brian an gansí tógach an talbheith í don go mé géon chóirtan so méid be an tóg péisce an son bhí sé sin dain séireach go leor ar amach í bhí le beganín spás ní féidir spás a hart an méid seo í tógach an talún agus seansan is sé glí an bliana é seo a chur an trasnáin ar a gosíéis. Far Carú é roimh díreach an easta caithir dar firste agus an chéadpointe fute ag líam Tráchtaire in leobh hápointe is tí pointe i bháin hápointe ní chéire ag cúnta an dón agus seansan is de Adamó Bóchaile ó Hamró go bhfuirin geabhar ceam se chur geabhar beidir nó fada tá fear fecha leir leis se fada ceann deas agus an léon den amachcáil mó ar an déobh an son é bailithe fear fear na hirbhí Bronach an má agus táimach an báiste le ceannaí deas ísisiil chuiristeach an son. Bhí sé bailithe an gíadó cosantó cúnta an dón an le cid a éán tríis an ábhar an dhéanam an son nach fós líorbhí is níró droch pásach tu mí aráis tá kick séir foiite beirech ar gansaí fear na hirbhí an son agus chu seansa go níorbhí an darfointe aimsú Tráchtaire droch pás lábh a díreach roimh sin agus anach a droch pás na lábh Tráchtaire neomh ó Gachar na bhí mohan dí seo Tráchtaire. Séamas má cuíonis, cuinte ag Séamas go dí seo. Sin coilthe an trasnáin tágadain an darfuinte ag Séamas má cuí Tráchtaire neomh agus háfuinte is si na fáinna í cóngach go leor ceapá tá cum mar an gluithe seo mar ráibh Cavan treabhar sin coilthe go hálan an sansanéir ag deire ó bríon deire trasna gcéin iscrí Macabhair drochaíocht agus siúd chun neartó chunta an dún siar tá bertó chunta an dún an is chun tosaigh an búachar ar cuasaí ach tá an hirbhí chur breúir an déhheile Macásigh fós dálach ag cailte go siúd sé tóg an talún líród a ggéifhiúin ach dain séoch go leor an son ó Andrew a Hausaigh é tóga chun talamh ach Ach go leor ní gur chaid sé níró péisce le sé badanis ag na gile cheara bhfuil BEO ar róthirnis chun tosaigh náit spás ó sa chóirimach tá maint na hirbhí tréis cúlú Tebhstig an 15 níos tá dóna a ríist chun ceann áda chuiristeach sé bailile faoir an fearmó captaín na hirbhí cían de faoitlaí. Ní siad hos an débrína bailile inis ag Cormac na Cofaí. An spás a chóirmach a fíochar an lús ó chosantóirí chunta an dóin a fiile an son agus le lág áling isteach an son fear bhaile choilmáin Paul McHowrán agus bud fíoch sin mar róthir chu sé an láb isteach bhaigh sé an níróid agus bailithe ríiste an féidiris an pás maith chuiristeach ní féidiris gacha déanamh drochaíireacht ach tá fear breise siar ag an níorhí an fear breise sin fú láthir ná cían de féitleid fear all mhuair bhd thar sé tríg péisce agus Rástóma níos an líróid ag líamos gaithe le ceann isteach an tebhstig na dí dain séireach an is Andrew Hausaigh go bháin eile sin chur beáin níos díreach dain séireach go leor an tainehhailta go hána gan isteach
Colmó Tráin son leis an lapa agus é chu hanan trasnáin an chiad fointe dá Andrew Tráchtaire pointe chun tosa gan is seán Iarmhí tán roiach is séidir na chuine chomá leis siad sása de cuasaí mar bháil cic amach a tacht gres gear an son líon de bléine leis seilah fan mór eile bailithe ríist gin chun go chuite leis an Ceannais se isteach Ceannaín deas chumá se fuite ag an gíirecht ag fearchunta an dóin sin Dara McPaulín tá Dara brábalta scór na áil cúlna chumá bhfuil denta go máin san i Dara McGírid sa chiad íirecht an son chuir sé bhuaige is dóm gur bhain Dara McPaulín leis an líróid ar an dalabhach lena míad a ráig le cuasaí tá sé inisig Dara de Borco tá bar chláir a sé sinna gíire teach an ceann tá lads mhóra a chunta dóna gíire stoppach ní féidir ó sinna dhéanamh Dara McConlacha chumá Amach nach an son in ige bhailiú agus tá sé inisig Mícheál Mac teachta róthir I fear Iarmhí a teachta amach an son ach beirech graimer I gheansaí an réitóir díomad ó beoláin in a job má go dtí seo se chun anam a thógan chomá hí stóram Séamus Macaí a teachta amach bhí Séamus Macaí bhí teachta amach ach beirech graimer agus chunic an réitóir stóram ghfuil anam Seán Mac Farhalán tóg an son tá stóram anam tógan ar bhéon chárta agus seansan is ag Séamus Macaí an tríú fointe a chorátar a thug sé haimper 10 game breise an son fair play ghóisteach go dtíon 40 agus hand trasnáin an tríú fointe leis stigdaí haimper 10 agus 3 second a imime ar an glog an sás sa stad péisce agus cúnta in Iarmhí 2 fointe chun tosaigh Colmó Tráin is tá sé dul gear beag nach imime thar bhéirna Macrúirí an son Cha sé fósa acu sin an príomhrod a sé de tachan ceangan is a sé de géirdal ar an dahad a cóid tan Iarmhí chur brú a gan prád le na cluichí rih seo níl na tacticí dul go mór a bhaim há las obaltan cluithe immert buchas a dé agus dulchan ceangach a droch sóla an son bhí cruthór mac award há sé caiitige fearchlún daimh agus tuigh an Iarmhí chun ceang ríis tuigh sí chun ceang trí darach má chun lacha Darach má chun lacha le ceann a deas íse de isteach a sé bailithe an uairseig fear na Iarmhí agus deis aige níl an blocáil a techt níl Séamus Macaí agus pointe eile de Hamish Macaí a sé duchar an lead seo stop a Tráchtaire ceir fointe ag fear Gary Castle Tráchtaire jobh Tenta go háling aige bhí leabh leáil an techt isteach níor stop sé sinné Colmó Tráin is rud éigen deile a tastáil tá chun den dún tá sé dochar an dulchan ceangaí dhéanamh ón a leach héin faoi láthair tá Iarmhí a chur brú maiteach ar an cic amach sin agus tá sé sin denta go I ríist le Benno Siarán ar seamróga fuair an gear in is tréis an lína 15 go bhrise chun den dúna techt amach chur brúach ní héon brú é líam ó scathal in is íireacht agus siúd blocáilta síos go míad leatha choráte an réitóir brúacha de réir damhúh agus líam ó scathal cruthú íireacht an stocha chur Séamus a thóg agé Séamus Macaí credin ná ceir fointe foiite agé ní le ráú a dé giman so seans again 5 go fointeáil I 9 chéad níl ceanna bháin chutha ar fóríd ag go leid seo go fóil Tráchtaire agus an Iarmhí anna hásta le cuasaí be siad ceir fointe chun tosaigh más féidir ó seo a aimimsú agus iad an aig na gaíthe chomá. Fuite go slachfar ag Séamus Macaí 5 fointe inis ag Séamus Macaí credit nó cred 5 fointe agus 6 fointe san nomláin is ceir fointe idir na fórne ní a gaiirí go rómha ag chunta an dún leis na cicin amach cai siad rud éigen deile phríláil á firmhór a coistigh le Lord Parker ach níl an tactic seo ag oberdóibh gan éon áras ó Tráin sa lor begáin Spórt tá sé fuite tá cruthór mac award a teachta amach ó fada leis a denta go maithe ó denta go háling aige imime cho fada le dónam ba céile cheara a caiilte acu a ríist istí go Lord Parker tá ina chud feiban acu istí go Lord Parker go dtí seo dar amach an lacha a ríist dar amach an lacha ag gíire dul cho fada leis an 15 chá sin is líam ó scathal má cochaí Séamus Macaí sunk fuite ag Séamus Macaí ná sé dochar an náid sin stoppatá Iarmhí céile éileáin ag ggéire rud éigen dhéana leis ach níl a gaiirí go róhá leis faoi láthair tá Séamus a déanana slád faoi láthair tá nearpointí fuite ag nearpointí an tatan chatte ag chunta líise ach main sé seo a 6 fointe chuna bheith ag leistigh de ceirú me déag bei sé bras ásta le sin ag gluthe ceannis
Séamus in aig na gaí hisin an tainrod, tá sé fad amach go leor. A cheapá go mar se muíach go leor níos leis na híireachtaí a tóca go dtí se níl ceann amháin chur ar fóríl, cóig ceang, har an trasnán, sún sé sós an talún agus bhain ceann sin fuitige tá ceann eile fuite ag Séamus ó hé sé fointe inis ag Séamus mac gaí agus brú mailte go teachtar kick amach chunta an dún caiisiúd rud éigent eile bhí ansa. Tá an Iarmhí a tógan fear an duine sin an set-up acu, tá sé gobar dómh go dtí seo an ceann seo droch kick amach agus é caiilte tite amach ó lámh a chormach go caiilte. Sean san is ag Séamus mac gaí Séamus tacht faoi bhrú a berta chur brú ar Liam O'Scahan so agus tá sé caiilte ag éir níos fearr dó. Seán mac Párthalán an son déanamh an damáiste agus chuntain dún a teachta amach anis dónam le géad cheáire. Tá berta stig de chuntain dún ó go deas an son sin pásáling agus é fuite ag Liam de Bléine taobh stig an féin fósaruch an sota mac Cabhán agus íocht a cún sábád i chiadsca a sé fósán agus sáitig Paul mac Cabhán bhí rud éigen na tastáil ó chuntain dún gan é an áras faoi sin Paul mac Cabhán a crothú an scóir é héin a tógan in chiad kick sábálta go háling ag Adam ó bóchada stig sa chól ach an táiris hanna sé mac chuig ríist agus Paul mac Cabhán ó bhaile chomán agus an chiad cúl rud a bhí a tastáil go géir mhótha ní le dhá fointe níos idir na fórna 5 fointe bhí ann déine sé sin difriocht maiilteach agus 5 nó me déag an chiadreach imethe sa chiadreach an so é barc I Kingspan Breffni Cabhró sé sin go mór agus sunk mór an son de lads na Iarmhí gan éon áras. Mac an locha Mac cochaí agus I tóga siar a míid siar go fadan is a taimach an bháisteir chunta an dún an is le há réag taobh stig na 15 héin ach caiisiid an díread a aimsú tá sé ag Dara Ó Briain agus tá Dara Ó Briain ag seo charón bosta agus thar an trasnán idir nail na Iarmhí agus an chiad scór ag siúd well freigar na ceist an son ag an Iarmhí 8 pointe acu anis taobh stig de 7 nó me déag. Colm ó Tráchtaire. Well, ha forward is na kicking amach caiilte trocht nó na nniu forward. Ag chunta an dún. Agus an ceann sin imime hóláh chunta an dún a rís. Ceann eile chuirthe ar stré. Cormac mac Cochaí. Ceannín deas isteach. Bailethe ag Séamus mac gaí. Séamus mac gaí taobh stig den 14 tá brú a Tráchtaire tá Aaron McGilla éileán ar inis tá sé gur brúchar ar agus dairigh níos fearr leis an nóir sin ach sé imethe thar an líne an son péisceile agus beag seans ag an Iarmhí pointe eile chur thar an trasnán 3 fointe idir na fóin agus an Iarmhí déanamh slád ar chunta an dún ón kickmach tá sé do dégan de Irial an son. Bhíonn sé gaiirí dóibh go háiristigh go leir na páirce tá seansan is ag Adam McGowan. Is seo a aimsú más féidir leis an fad a chur leis ach a rís tá gaich láidir go leir séide ina chuine sa Seanna Jocker tá neartrééis titim sa rách le héile ribh seo écht a bheith an mar rud ag raibh na cosa ag an gceann seo. Ní na cosa háiseach an titim má sé titim isteach go dain séireach a chun neart an son ó chunta an dún chun dailá leis. Brúntaach an son ó Liam O'Scahan é a casa ag anpó ag iad le héin bhil an kick sé fuitige a cad é mar chosint stocha ó heh ansa thóir dé péisce é ó Liam O'Scahan a tháina sé siar chuir sé an brú fór sé an íróid agus is an bhór sé an kick séir agus táir sé seansaile de héimiis mac gaí pointe eile a aimsú trachnúna sean 7 pointe stóram an séú cheann ó chicin na sire mas féidir leis an gceann a aimsú an ceann seo bhhad níos éascan an na ceann eile. Tá stíl deasa go leid seo súann sé sós cúpla méadar agus go deas réig thar an trasnán. Stíl deas tá leids ó go háfíochant ar chunas kicin na sire thógan smaide 7 pointe Taobh stig de 9 nó me déag. Nis Colm ó Tráchtaire rís. Ra siad gear an ó seo. Líad sé báilethe ach
Nóisio Calís genta Liam de Blaine, begáin níos fearr bhuatha, the lurg sé Gerán an is agus a táirt amach tócaigh Diarmid ó beolán an líróil chun ceang ha sé sin genta ag an Leibhéal seo rud a thois le gír stoppel in a lads ógan an Gerán agus má dhéantar Gerán in éislí réchar tóg for líróil chun ceang hyper 10 méadar agus é sin genta ríist agus sémas macaí. Well, tréáil é seo de hémas macaí chun líróí a churthaim trasnáin seo an 8 pointe. Credit, you know, cred. A recha gynadog, tefistig de 5 point, tefistig de 5 numad. Soin sé sos na méarna, haran tras ná, na méidir soirtige, agus 8 pointe in is cháde. 8 pointe fuite, ag sémas ma gaí, tefistig de 5 numad. Ba sé brásás sin 10 numad in 10 pointe in aig na gaíthe le 5 numad. Doch reite mar écht. E lán tuilte gan Iarmhí tá obair íochfar a dhéanamh acu i ngachalaat an fort fichar seo an kickamach tá brú a tacht i ngachá tá siúr an son ó in Iarmhí na gír seirbh aimsú an táile os sin ó marachú bailach sé faoiar has le tachtanis sós tríd an ná lár cána leintse go néhón basco le líród áil an isteach an is barathe ag fear chaid chua bara agus an ceann sin chuigh bara an tras ná baramach íhaí well has sé ciún bhí sé ciún 10 cógnú me 10 an os ach a ríist líród fuitige agus a ríist pointe aimse an dara fuinte fuite gan éon ceann curtha fóríl ag baramach íhaí an aib ná níl sé áháid. Nis, cad dhéananig chunta an dún an kickamach da Iarmhí, well, dhéana sin bheith níos fearr, Cormac ó Coitin son agus é sin baile tá brúteach na cúlbáide na kickamach, tá líród áil an choristeach an son ach díreach thar cheann dónalmach hir ná, chunig sibh cad a bhí dhéanamh acu, há siad a lorg na cúl chunta an dún ach an ceann sin díreach thar cheann dónalmach hir ná Haran lína agus rudí ciúnathe síos go mór an son is tá ceir faointe idir na fórne. Tá job le déanamh ó héamh na tacticí ó chunta an dún go fóil ach tá chunta an dún a chur brúar na kickan amach seo den Iarmhí chomá agus gentabhad níos fór tá forward is na kickan amach caiite ag an dáir na níos troch dúna an jobh agus Liam de Blaine a tach an ceang a sé chur a trasning a siútí mar Cabhán há cúla go hana féin an ceann sin ar an íireach seo chur a thar an trasnán há leis seo anachchain séireach ar fad an idir gre sé le a cúl Paul mar Cabhán ach sása leis a pointe chomá. Coming níos fearranis ar an scór chlár Howland son. Bhí 7 pointe atara an is tá 3. Líród eile caiilte ón kickamach. Téanam amach go bhfuil 8 fáin giad is na kickan amach caiilte ag an dáir an Tráchtaire so. Job le déanamh ag na láidir an David ag le ham chun is sinna hocrú. Adam McGowan, ní réon job le déanamh ag na tosaitheoirí den Iarmhí ha mé ráibh mar tá job áling déanta chu go dtí seo troch núna in jobh tá siad i bhfad níos fearr na cosantóirí chunta an dún agus a ríist Calís an son sinan 8 Calís inis ag cosantóirí chunta an dún in áit scóráide agus iad a déanamh rudí deas go a héimiis macaí troch núna in jobh. 8 pointe fuitige. Ceann amháin ón imirt 7 gang ó chican na saoire agus seo an 8 ceann más féidir is seo haimsiú. An trasnán cadile níl ceann amháin curtha ar fóríige agus 9 gang curtha Aran trasnán ba sé brás ásta lei sin ceappa agus loch banistíochta chunta Iarmhí ón Kevlahan. Gerard Donoghue, Ryan Jones, Joe Fallon, Joe Croon, Chris Cole, Anna hásta le cuasaí ná a háfií láthair an na bóchaí déna sáiríocht am mohan son ha siad téanamh Anna chosant i ngach áit an fort Nachá cúnta an dúna gcónaí dain séireach Paul mar Cabhán uair bháin eile Paul a teachtaisteach agus é sin sábháilt ar líneach bristeach céthá lorug ní léon an lorug an táleis bhí cosantóir siar son den Iarmhí a chlána é sin ó lína ha sé sin caite thuas san éirigh dar amach Paulí nach níl sé metheach fós á sé amach níos amach go dtíon feitheé nach seans ó dénta go maithan son ag McGill cheara é sin a bhailú dénta go háling aige é chuireach an talú nach a ríist Paul mar Cabhán an dara íireacht ar an tríú íireacht sé an tríú íireacht lo dúirt an cúl ach an ceann sin a blocáilta ar an líne míá leis well ha sé annach an séireach an net sa caifirá
Paul McCowron ó Bhaile Cholmán an tríomhíocht ar cúl, tá cúl fuitige, tá pointige chomá an ceann sin glantamach ach fós ar seansan sa ag an dún pointe chuir an Trasnáin agus círíoch sé sin go mimisteíoch trí fointe óna chéile ríist. Sin chuir begáí níos sé bhfuil sé nó imethe ón Pola agus Hanan Trasnáin. Tá sé bheith an séireach bhí Adam ó búchala ánach sin chuir Hanan Trasnáin faoéire líam de bléine. Sin an dara fointe is de líam Tráchtaire na nuagan is de kickin amach uair bháin eile. Tá brú a tacht ón dún, han dún difriúil mar gálan siad an spás an an don duineach. Tá gairí le sin chomá ó droch kick amach détá rá an son agus díirech leandáil isteach an lábh Cormac ó Cuite. Cormac can is sé ruúir é héin. Is sé géir jinky inna tógach sireach go dlethach á ráite Paul McCowron is Paul géir a cúd eile níl ha sé géir na pointí ach níl a gairí róbháis is na pointí in ceann sin drochaíireach der an gitóg chore ar chlé agus ar fóríl an chiad ceann chore ar fóríl ag Paul Tráchtaire nu bhacht na kickin amach sálads. Tá statisticií doch réite tacht amach is na kickin amach Tráchtaire nu tá náirt spás chomá ag Adam ó búchala tá náirt spás ag na lads má háis de géire é fiúch amach ach troch smuintíon tá mar ag caiite go ríist. Ok, ceann ísir isteach ach pás drochfás an nuair sin isteach go dtí dónaló hiarnáin agus chuin faoitlí brábal a dailá leis ná bhí suncan sunsa an de fearí a bhí ach le ó cad é mar fiúcha sós an son mac an locha i ruúir tebhstic an fé héin ráis sé héin agus leis an gitó Haran Trasnáin cad é mar fís o skill éanaach an son ón ihar a héin déag ó áhalóin fiúcha sós lena chos Haran Trasnáin leis a gitóg pís a skill áling an son an chiad fointe den ihar a héin déag Tráchtaire in jobh há foint dhéag ag an Iarmhín is agus iad an naig na gaoithe chomach fethe séanú a dimethe díirchan is ar an spotta well ceann búirte an dún faoiéire sin kick amach búirte agus há sé dainséireach a bhíanana is tachtasteach tá Macabhár Trasna goí Macíí fíorhhain séireach mas féidir cúil siú agus chun cúil fuite ag an captain fearchail chua há fointe fuite ag dí seo a níos cúil ag an captain Tráchtaire well by dad an is seo cléthe going ha mai ráibh há cúil agus cúil fointe ag an dún há fointe dhéag ag an Iarmhí agus díreach pointe idir na fórin an sá Tráchtaire gra forhór na himara ag an Iarmhí hanna cúil sinna dadisteach an dún inniuh háise dá íire chomá agus caribh cosantóirí an Iarmhí go háiristigh na le chosantóirí a gráidir a chola sin an tríú ceú bhhatain is go bhfuil leas chunta an dún treis rochaisteach ón 15 gan aontainna teachta amach chutha agus há cúil fuite go os na hansathe sin. Dar de búrcan is ón Iarmhí le séile bhí siú chuir trasna gotí Adam a gáin Adam a taachfaí bh gáin bhrú tá pointe tastáin is ón Iarmhí ach rééis siad siar tá níos mú brú a tacht ó chunta an dún í le fearháin ó chunta an dún thuas chun tosaigh tá chuid eile taobhstigh den 60 tá sé sin chuiristeach ach tá siúr ó chunta an dún a frachleis genta níos fearr go siú bailithe ag osín ó muircha ón leann osín an is sé rúthar amach chuir trasna Well drochaíirecht an son drochlíróid bailithe go héascaigh fear na Iarmhí an son fear sin ná taid mac an bháiste neart dentigh taid Tráchtaire na nuamh chuir trasna go siúgarí Adam a gáin tá beirthe ar Jansaí éisin sin ó Murchú bhí fearranna le tachtasteach ach níl sé táirú go fóil raimid a raigling an ceann tapig tóca mac an locha a leis an líró imethe Trasna dín taobhlín a nadar reis a gíir sinna dhéanamh ach bailóigh Séamus Macíí seo péisce é Séamus Macíí ar an cairdéag ní sé an fé héan. Ní mór an taobhstigh ó tá neartó chunta an dúna chur brúir so bégan dódal siar. nó siarán inis, siarán Trasna go dtí Adam a gáin. Má gáin leis an ceann ordasteach, tá den éigen tá lorg taobhstigh bhfuil an fearcúnta an dúna an péisce agus cadís genta ar siúd. Seán Mac Parhalón beag ahrún sa. Seán Mac Parhalón ag imeacht ón Borc. Seán Mac Parhalón ó Bhaile Cholmán ag imeacht ón Borc agus Adam Gibbs ón leann a tacht chun Parca nada bhfuil gortún son nó cad a mí cheart, but stocha tá job le déanamh cheapá chomá beidir go sé héin daristeach ar Séamus Macíí dochar arán is ní chiim go rómhaithe tá rud éigen na tastáir an son chun stoppa chur le Séamus Macíí Tráchtaire in jobh agus líam ó scathair an bheirt chuid in a slád taobhstigh an son Tráchtaire in jobh.
Tachan Kangan is Shakunta and Doon. Macauron or one error. Trasnagas began in Spórt and saw it got and Doon nach Joch Earth and son the Tráchtaire Liam de Blaine and Bade Vidasesk Adamo Buchla Denegir and Tarift and Lero de Lana Top for Contalu and Stodum Reno flying a and Schlier Father and Cool and Santos sunk Fwitcha Gedraha on our show. Eg Dara de Borka Gaston Lero Eg an Irial. I should the Tráchtaire. Ceannais, Nathan Megna Cossentori Rohasta, Shin of Laka, Tasha Glaka, Egg, Sean McCrory, Beg Noom of the one, Own Brescia, Truch second Falka, Sanan Cart, the son Beg Noom, and so Noom of the Fehe second, Kappa, Ledal and so, Bavraula Kuntan Doon, Pointer Edit, I'm sure, Gus co score again of the Cluiche, Tasha Nishik, Crahol Macaward, Begani Nismuna Noom of the Get, and Pointer Shin, I'm sure, must fade well, a drop fast and so on, we sunk footage of drum and son is Dolan make Macaward. And a Christian son of Hossentor and Irial, Tasha Nishik Magown Free Vrew, Shasta D. O'Brien Tog from Talo Cap up. There's Broach of Homa, and Rachel from the Shidahog and Kang, Need Chef Ekige. Lero Das, Stach Peschle, Jochirach and son, Titi Eslova, Andrew Heimsig. Well, Shin Darhuf out in Ishko, Shin Denta, and Usha Andrew, Housig, and sorry, now the Collier shoot, I can fire on Adam McCann Gibbs, the Tachtamach, Maudshin, a Bali Huig, and Law of Courage, Staff, and the Spalhega. Rachel, Stonham could have kicks there, tilt and son again here via Shagan down, should improve Rod, Sean McCrory and Ish Tachtamachlish. Content down the lyric score one Ella, top pointed in the phone, and then Mac will 10 second focus, and so instant here drach, but Rolo scored it, I'm sure. I should docker the quick second at all, Tanir, Kalish, Yenna Homash, and Sean O'Carroll. The girl Cluiche to be in son from the Cluiche, Willie Shears, Nimero Hinta, Raytorchan, Squid Lesh, Peshkele, Need, no, Shine, and Adok Shait, and so Egg Diamado, Biolon, Claire Untoch, Gadisha, Anna Hannibal, and Narchgir Gahoya, O Hossaha, O Tossori, and Irial, Jen of Slad and son, Hossentori and Doon, the Forvo and Cluiche, na Coolshin. Daharig na Coolshin, Hachrod, Cool, Foote, Egg Kunte and Doon, by the great Cartov, Nis Moonashina, I'm Shu Homa, Kianawa and Honagon, Captain Trachnon and Yo, Baramaki, Ha Point to Foote, Shu Homa, August Paul, Mac Howard, Deta Shed, 3 Hoon. The Vehege from Drasha, a Hadir, Cooler one, Foote Gadisha, August Point to the Shin, Half Point to Homa, Tach, O Liam de Blaine, Tade mar hashbont is Trachnon at Nuv, O Hamish, Maka, Nay, Buinte Foote, Iver 3 day. Dochonta in here vi Trachnon in Jov, Pointe Homa and Dinne, Eg Dara O'Brien, Andrew Housig, Agus Dara Macum Lochel, Kilin Sheshin, Gul Halfpointe Day, Gagan here vi, Dokoig, Eg Kunte and Doon, Pointe One in the phone and so, Agus here the Dollistach, Eg Lahaum, Eg Glehe Canish, and here the Glehe Canish, Reeve, the Horn Hamish, Henig Trachnon, the Tachov, a Bioer TG Car of Fork, Kingspan. Breffni gan in hours. We linge gaan koig benoem met filmie dan daar lachen zou nou tegen in uit. Maar weer, mijn lang voor de vraag lopen die deren Bas Moore en son voor te komen. Maar we hebben gehouden in de fles. Ik weet in een gras dan in de vlucht in zijn hier laag. Dan zou die kick on de night page correct. Dat is niet in het voor hier en daar in. Carraway, Roy Dirich, when he asked to call the first. Shin Craobh Peile Mionúr, Targedain, and of course, he had on here via Craobh and David, Macausig, Foss, Dolach, a kite to the shoe, has a talk from Talon of Nero, a gift, you know, and he's the stuff, and we have a stick in the Ganshare and the Andrew Housig, or one elation, Curribegon, and he should get dear. No, Ganshare, Cologne. Agus chanson is Seamus Mackay and 3 pointe a chorátar a thug sé hain per 10 game Brescia and son fairly a das ísir isteach a sé baide an uairseig fear na hir bhí agus 10 again níl an blockáil a techt níl Seamus Mackay agus pointe eile de Hamish Mackay agus iad an aig na gaí a chomá. Fute go slachfar ag sé an bháin chur ar fóríl Cóig Ceang Haran Trasnán
Soon Chessos and Talun agus winning Counchin Fuitige Tá Ceann eile ag Liam de Blaine tebh stick fé and Fósaroch and Sata Macauron agus íocht a cúna Sabá de Chinsca a sé Fósán agus Sátig Tá réag tebh stick na dachad a cúig héin ach cá siad an díú a im siú tá sé Darragh O'Brien agus tá Darragh O'Brien ag seo chur bosta agus Tá Steve Dessa go leid seo Soon Chessos cúpla méadar agus go das réig Hans Trasnán. Steve Dess, the lads óga há fíochant credit, nó cred, a bhecha go leid óg tebhstig de fepoint, tebhstig de fehnúmad. Soin sé sós na méarna Hans Trasnán, si go nevón Basco le líród ád an isteach an isbarathe ag fear caid chua bara agus an count sin coilheag bara Hans Trasnán an is troch dúna an jobh agus Liam de Blaine a tach an ceang has sé chur trasning a siútí má Cabhán há cúla go hana féin an count sin ar an íirech seo chur a haar an Ein Trasnán cadile níl ceannacht an fórt Nachá cúnta an dúna gcónaí dain séar a Paul Cabhán uair bháin eile Paul a tachtasteach agus é sin sabáilta ar líonach bristeach céhallar ní léanana an míist. Go mé místíoch 3 fointeónna chéile ríist, é sin chur beánaí níos siad bhfuil sé nó imethe ón Paula agus an stond de fearí bhíoch le mé ó cad é mar fiúchas sós an son má can lucha ar ruúthir tebh sticin fé héin ráid sé héin agus leis an gitó Haran agus há sé dain séireach a bhíanana éis sé tachtasteach tá Macabhár trasna goí Macíí fíorhain séireach mas féidir cúláim siú agus chun cúd fuite
Fíorá Craobh Peile Mionúr Rashin Sagadín Cavan agus Ganain Auris Cluiche Ceannais churn Hémas I énig don chiad bhliain riamh. Cluiche Ceannais rang 3 na tier 3 Mionúr Electric Ireland chance ag an dáireann Tráchtaire in Jobh an churn sin díreach híos fóing a bhóchant an giadóir Tráchtaire in Jobh. Díreach trochanúmad Leibhéal más gá agus más cóscóirithe ann Raimid an breise agus kicking na pinóis agus díreach pointe idir na fóinne ho chance má de sin cheappa. An Iarmhí is tóchan níos fearr a thóg de thóg an dún na cúil Tráchtaire in Jobh agus bhí seansa chun níos mó cúil ná sin a aimimsú chomá Tráchtaire na fórnacha mar a bhí is tólam ní dul an goléon ahrathe an sá Tráchtaire tá an réiteoir dímadó beodáin ó bhuineáin réganis chun na líróid a chahabh isteach tá an clog tosaí sin é Arda san éir agus bailad an chiadúir ag cúnta an dún agus dónalach híarnán. Dónal inis siar agus siúd agus an dún ag gír an pointe sin aimimsú chun an bearna a laidú dí dada. Tá sé fuite gasín ó marach agus chun osín trastan sanna dí Adam McCann Gibbs a tháinig isteach deire an chiad nach. Teach an ceangan is Cormac ó Cuite, Cormac agus Spás an cosantóir seo chur an trasnán. Tá sé chun tiitimíise agus dain séireach glanta an tála Adam ó buchan an son bhí lads cúnta an dún. Breidir seach éireach sin roiger agus tagan sé amach ó fadar Mícheál mac bhuiir. Mícheál an iste ceann áir de isteach sa chóine ach róáda isteach sa chóine agus thar an taobhíine bailóigh lorcán ó Lainse go néomhón Basco an ceansa. Díreach taobhann mó den fethe ní marrán ó chúna lorug. Cé an son nach denta go maith an son ag an fearránad Adam McCann Gibbs agus ó Lainse gan is sé róthar náid Spás ó sa chóirimach. Bhí sé an dar na háirteach táir sé an darna óir é dónalach híarnán is teach an ceann dónal leis an citóg de scóráling a bheith an son nach ag beran an réach graimir sin agus chun si trasna na cúile é agus sin fórín an chiad íirecht a ghónal Tráchtaire na Jobh agus é sin chutha fórín. An réach a gan púsó Nistóibh istócha gur Adam a gáin na hócaigh an ceann seo sé bra ábalta tá búta mór aige nó tá
James Mackay Tráchtaire a sé treis gach ile cheanna aimsú godí seo Tráchtaire rois sé geor rois sé treis na péisce so beidir go meis seansig me gá nó rois sé isteach ó bailithe go deas an son ag líam ó scathe líam a casa tá berto chunta an dún heimpile agus genta go maithaige beidir gur sé míad leach a fíoch an dún áit seo ach cosantóirí chunta an dún a déanamh jab níos fearr rois sé sin ar an dalamh déanamh réiteoir nach raibh nó fáthó an tála chunta an dún éadú leis an ceansa agus osín ó mórdachu na tachan cein genta go maithaigh osín ha sé fós ar rúthar go maithaigh osín fair play ró ha sé sin chuiristeach go deas ísir a seansa chu ha léimt olbhór an son denta ag fearchail cua bara McEwie ach man had a cheann faoiar agus tagan an Iarmhí a ríist tá Iarmhí a gimmart bhd níos fearr ná chunta an dún in iste chiad chuig nómad an sa I barc Breffni 3 pointe idir na fórna bhí díreach pointe a bháin ann ag le hám stólam sé sin na méid a bhí ann chunta an dún in is ber graimar an son bhí lorcán ó lainse go néomhón Bosco agus pointe tastáil cheapá faoin drásá ó chunta an dún ha 3 pointe idir na fórna níd pointe fachtacha go fóireach in san leach seo bailithe is ag Adam McCann Gibbs ha sé sin na gur jab níos fearr dhéanamh ná mar aon cúpla nuamad ó hin mar a chuir sé bhuaig an díró tá na fearránna ag taithú sós ar an déimhlín nach chomá be siad san na tastáil go géir cheapá muhan son Tráchtaire inniu bhain is osín ó marachú osín a tachtamach an páirce beána níos mún sa dar a leach bailithe Cavan is fear bhaile Cholmáin chu sé dhéanamh fuite go fóil sé go deastá dónam le cíle chaire Dí déanamh fuite ag dónach nuir tríide agus cóideag fós a scóráil seansa níos a ceannachach sin fádró gear agus tíorcha isteach I lábha I bhuachala an son agus an Iarmhí ar rúthar a ríis tá an cúlbáir de chunta an dún Calamóid Seabhar ag a fila go deastra ag genta go háling an son ag Andrew a hausig cad é mar skill le lábháin sin is smachtú agus é bhailú a ríist níos ag taimach an bháiste seansan is a chu sin a bhadróéis sin a tachtasteach ó líam scahal hí sémas ó héistig na féad le sémas gachar dhéanamh droch feasisteach a níos míad ciún hí sios go mór an Sathairn déimhlíne Níl mórrán de phlean ag an dáir na stólan go bhfuil sé díorcha géar dolamach agus Peile Mionúr trúd a thug deasta feiscint Nach dar mac an fólín tá rud éigen na tastáil beidir nach bhfuil éon phlean ach tá pointe tastáil thar éon rudeile mac fólín na coolú níl mórrán na stigá Adam McCann Gibbs Adam McCann well tá neartan Shellah fuite ges dána leach ach an féidir leis scór aimsú is féidir leis be sé brásás le sin fear an gceanna agus an chiad pointe fuite go siú troch nó na chuir sé ceann mhuaig díreach cúpla númad ó hin ach an iring rála tá ana chud in Shellah na fuitige I lár páirce chuir sé a róthar mar a hagenta go minic an sás a dána leach agus an chiad pointe fuite I gisisiú gan is an Iarmhí an féidir siúd a kick amach a bhóchant ní féidir ag cailte a ríist ana chud is an kickin amach cailte ag an dáirin Tráchtaire inniu ach dar ó bliana déanamh sáiríocht uairháin eile agus a chur stop le an sí chunta an dún is Calamóid Seabhar a géir teachtasteach sa chluthe agus taú an cethir déag an muchan páirce Cathal Macra níos trasna go siúdí de bléine ciún na tabaní nós é sin bhfuil droch íirecht amach ar chlé agus ar fóríad an líam de bléine há fointe ag líam Tráchtaire inniu ar an cearú é roimh ach an ceann sin imethe ar chlé agus ar fóríad an aig na gaoithe sin nead tá sé dochar go leor cíisih na burtacha ar an déhad an fáirc an réach ag taú go mór leis an Iarmhí in san dar leach seo mar a bhí de chunta an dún sa chiadrach ceann áard an móigh chunta an dún ceann seo ní bhóigh is an Iarmhí a bhóigh an ceann seo agus mar cocha I géar teachan ceann tá seola chunta an dún haimpeir ar denta go maithaige chun sé trasadí táimach an bháiste a táid dó go fád leis an dí cabhfuil gachtain na cabhfuil na cosantóirí tá agus pásasteach aige seansan is ag gibir de Andrew a hausaigh da Iarmhí pointe ar an aimsú ha sé sin dentage an dara fointe ag Andrew Tráchtaire inniu ach an obair I lig dentan son ag táimach an bháisteir
agus pointe eile inis fuite ag an Iarmhí agus siad ceir fointe chun tosa inis an kickamach péis go é búte a có be siad sásta sin colmach ó cuilte hí sé tafaí brúach denta go maithe get trasadí fear ahríon inis aran McGilla éileáin denta go maithe go siúd chuir trasnó cairgarí trí a sin ó mar chun leann inis sé tafan ceann tá sin gimmert a mo an páirce don chud is mó tracht lúna inniu sa beirach a chu róthar an son Adam McCann Gibbs tá Adam a déanana go maithe na róthar a droch pás eile an tá leis mar tuite sé péis go dí Paul McCowran trasna go a bara McEwie ha náir pointí fuite ag bara troch nó na neomh ní bheith an deisige íirecht a hógan an nuair seo chuann sé trasta go fada le Dara McCódine Dara le begánín spásan is ceappa go bhar sin ceann sin nach droch íir chora an déobh leis níl sé imimeach go fóil déanta go maithe gadam ó bóchara bacha chuir Donal McKiernan Donal inis le íirecht an gitóg ón taobh eile den fork scór áling a bheith an sánach sin chora fóríl ag Donal McKiernan heb mé hen greisiadal an trasná an Dara íirecht chutha fóríl agus an dúin inis ag íar rud éigen de chrothú Stólan go an scór mí cheart chutha sós an scórbord clé an ceann dheis go bra a ceann clé a léomh dó seach go dtí ceir fúnta dhéag mar chin se bheith sin an ceann dheis ará dó sé go dtí 50 so ága míad leis an ceann sin é. Tá sé bara inis fear na Iarmhí ha brú a Tráchtaire brú míad deach lena míad ráid péis. Ó, cad é mar skill an son Séamus mac é bailithe ar a gos isteach sa lábhach hí trúr ó an dún heimpel bhfuil cad é mar taling speisialta an lead óg seo Séamus mac é ibre a 30 don Iarmhí troch núna sfeidlis gach ar a rud gur mín leis dhéanamh a sé bailithe go ríis tá smachtathe go maithe tógach an talamh jinky in beag é a casa ceapá go bhfuil cailí sé tacht chuige ha brú maidide go Tráchtaire go míad leach níl ó ba dead ha déanamh ó beolán á smachtú ha sé rá go na marca coscéim in na tóca ge níl Séamus ró hásta é sin chun réiteoir a Ceannais Tá bertin is seo chunta an dún a ré chun páirce tá ibre a feiche ceair an sa a fir onad an dún feiche ceair ná lorcán ó muirí ón ahríon ha seisina teach an páirce Tá ibre a 50 caihan macrá tá luch takeíochta lorcán ó muirí banaisteach an san í brásásta a siúd a teach an páirce tá rud éigen na testáil uig ní réon fuite ag caihan macrá ní bheith sé héin ó hásta leis an testbáanta sin troch núna neomh agus an Dara fearránna a teachtasteach chun má Séamus ó Hanláin ó bhaile cholmáin na teachtasteach chun má ibre a feiche héan an son don dún troch núna in neomh imeacht ón barc an son tá son Seán McRory han son níthe Donal McKiernan sé Donal McKiernan ón saoil ag imeacht ón barc an son Donal le rá ceann curtha fórí ní bheith sé héin ó hásta sin mar a há Maintir chunta an dó dul na statisticí ar an déobhí na troch núna in neomh Tá cúpla scór breise tastáil bhtha níl si go teach go dtí seo in sa Dara mar bechóir Tá Séamus ó Hanláin inis le se le fear bra mór me fiochan ar teithil sós Tá neart matána géad a fear óg Bra láidir stóma bhún sé sin cléída Genta go maithe son agus bailithe taobhistí ag McGilla cheara á teachtasteach bhfuil aontain is taobhistí ó ráis sé héin agus blocáil tu sé maithrí sean sa cún agus blocáil eile an tarna blocáil éana isteach faoi dhéana chásábháil den chiad sco a tacht ón Iarmhí ach fearcail cuar Barry McEwie uair amháin eile a fracht de silbh lecha agus sáite isteach sa chúine bhór dheis an son uair amháin eile ag Barry McEwie bhfuil cad é mar heispántas ó Adam ó bóchar a bocht Tá sé déanana sábháiltí i ngacháid ach na líróidí sinna preba amach in sna drochháitne agus an fear bocht ó caiitige uair amháin eile trí séanis dí 5 faointe dhéag tá caibhlant fíoch for a gcuin sa tá Iarmhí ag gimmert níos fearr ach tá cúnta an dún a fáilt na cúil troch núna in neomh Tá Iarmhí teachta ríis Dara ó brian inis nes sé a bheith siúd Tá sé bailithe ríis ag Dara gimmert go húntaach sa Dara leach seo Adam McGowan is sé teach faoi bhú Tá sprid in cos céim na lads chunta an dún in isis mé ráideh ha dulach an ceim úntaach a dhéanamh tá rá scór chlár in isis a gceart Tá 3 ag an dún agus 5 faointe dhéag ag an Iarmhí a cháirde más féadlah na mata a dhéanamh sin ha míad cóscór an sa I barc Kingspan Breffni Cabhán troch núna in neomh agus an Iarmhí ag Tráchtaire ríis bhfuil déanta go háling an son Tá cé eile agus cían an dán líam
Pascal! Peile! Hashe Bodhige! Gugse Dalve! Hashe Stassalove! Agsot is an anger. The Mahane Kappa, which I can't show Lurg, the Lurg Shag, as I foot. Well, if you leave Kugel or shot Tráchtaire and by that, a Fusha raw cool and I couldn't Elisha, as Visha Lurg and Kied Cavanella, Asian Fachta Egger, the Valig a reached na Tossaha. Iarmhí a Carbrew Maitach a Chosantóri Cúnta and Dún Marion the Forvorn in Chiad Lach Tógastach Slavig Liam agus Sáte in Ceallaigh an son ó heimpel fethe cúig méidir amach an gúil chomá so fíor speisialta tuilte détarrá den Iarmhí chomá mar ní dón an gúil Cúnta and Dún chomá leis an Iarmhí go dtí seo a chu sé luach fós agus cool tilte inis tu go míidir ríis Mícheál mac go bhuiair níl siad críochna go fód Liam isteach go dtí Andrew Houseleg Andrew inis a Casar Dave yes pointe áling a bheith an son by dad fíocha sin leis an cos yes díreach tefamud an fé héan how hóling beagnach agus pointe áling fachta ag a siú tá si gír an brú inis a chur an kick amach úr bháin eilech Andrew Houseleg pointe áling agus an tríú fointe Fuite ag Andrew Tráchtaire in Leibhéal an brú ní leorin brú a bhí a choracó bhí se haular an Dave eile agus fáca le sin an son bhí seo macróí so tá Cúnta and Dún teachta ríis macróí ríis do bharú tá well bhí ar chóscóir díreach cúpla dó hena cháde na chadis ceir fointe na fórna Cúnta and Dún tá scóir testáil buthe Seamus O'Hanlon, well tá brú teachtar Hamish again second minute share go tapig, genta go maige, an cos clay by dad scored all in the best son, hog sé go damadish. Ag stúrig sé díreach had an costa sin ciad fointe inis dó siúd an ciad fointe do Hamish O'Hanlon ó Vala Chonimán Tráchtaire in Jobh cooler than the fórna ríis sin a méid, 3 seach go dtí 1 seach déag. Cúig núma déag agus 10 second imethe an glóg an sá I bár Kingspan Breffni sa Cabhán tá chum le buchan by dad ag deire an chluithe seo tá Iarmhí gimmert níos fearach níl an cléthart tá neart le dáin agus chun Hamish I héananig le buchan den chiadúir Tráchtaire in Jobh bailithe go deasig mac an locha churthaach a siúd ach trúr ó Cúnta and Dún a chur brú mailteach an son Cormac Macocha ag caiite ag Cormac bailithe ón dalamh agus lads Cúnta and Dún na taispáint an acríocht acu fir bhuaire na lads seo agus genta go maithicó inis an fear anad Seamus O'Hanlon na teachta ríis pointe áling fuite díreach ribh seo chuir go dtí nimh dóigh Paul McCowron a Paul ábalta brise tríd an lína by dad ha mé ráile agus thoiste brasásta agus ábalta cúla aimsú chomá tógfrach an talún kick pin áis stódam sé tógfrach an talún Paul McCowron well the lurg sé cúl 3 bhauta ribh seo ní bhfuair sé ach ceann amháin a stódam sin é ceann amháin bhí sé róthir a ríist de hanig sé héin tríd cehar nó cúigar isteach sa bhosca agus tógach an talmhaid gan éon áras Beidir nach raibhéin dá las de Chosantóirí na Iarmhí mar an fear seo anna chain séireach bhfuil sé sin treis tóirí tefmud an bhosca tefh well ráite ag an réitóir gur hála sé sin tefmud mé héanró cinnte faoi sin na díomad ó beolán ará gur déanach an chalís tefmud an bhosca cheap na héin go raibh sé tefhstig réitóir an dunas táchtaí tefmud an son péisce é ha pointe fuite anis ráchúil agus 3 fointe fuite ag captéin an dún baile amach íhuí ó chail cua Tráchtaire in Jobh an taine ó chail cua ha gimmert man san fi áthir sé an déblin ó chail cua chanéire díreach é héin Nis an Iarmhí teachta ríis an dúna gimmert a bhd níos fearr caithfirrá in san daire a háfuinte I den na fórnis tá Iarmhí lorug begána níos mú tá sunk fight an son ag daire óbríanach denta go maithaige chuir siúrdí magáin ar róthir é héanach ag caiitige han níród a testáilhúig mo háise gír dul róthir a sé caiitige ríis baintige an uise ó dóna me gile chála tá Chosantóirí na Iarmhí inis cúlathe bechór go meach siad ceirceóir tá brú a techt an son
McAward, Blue Ma, Talas, and here we trace Kulu, a false cash stop before her, false a rower, McAward, taking Sheikh and Taloon, and Ish Baramaki, 4 share, a Tráchtaire, a brew a Tráchtaire, 10 Shire, a Shansik McCauley, and Ish must feed us, boss, I'm sure, a McGillachara, and Ish, a Tasostin, Voska, Coolin, Shem McWard, a Reach, and Koska, oh, draw here, like McAward, a Mobbery League, Dentagag, Edition, Achan Council, and Son Curry, Yeshtagus, or 4 read, on Irial and Ish, Talk Cosanoa, a Tastal Gair, Mihalo Mail Downey, Osnadun of Son and St. Irial, a Tachan Parka, and Gus a Gimach, the Stodum go a time and Voster. Ever a Coig, or the Hepeshkane, Shin time, a Hagen Shade in Fork, another which I tapped on board. Shin Tai, a Gimach, to Hamrog, Wedding Gar, if he sure, or Wedding Gar, a Gimmert, two Sahet, a Bertown Nish, Tai, a Gimach on Bork. Niet één vriendje nu één hier, dat denk ik maar ik. 3 hochten is die heen is she deeg. Dus een half vriendje in de voorne. Maar Cavan is zo, weg 4 punten gewoon achter het Tráchtaire. Dus Reach maar score, rijm met die aanpresje Tráchtaire. Dus tegen de Pino schoma. Aan de kosse, gest hem ta, agus punten groot, voetje son. Paul Cavan og Vallechalman, cool agus half-pointje voetje geshoot, Cavan career 4 Tá fear an dile is Tráchtaire is, no shot kunta and down. Kim Sean McCall, on Nevon. Nation stig, agus Sean McRory, o Grim Bardach, tacht on board, give it a shake, is 3 stig Sean McCall, ha Caharar Ferrona den is stig, dan down, he lag fair on. On Iarmhí, tá na cosa ag lead óga chuige lein. Tá an dún go mór an óchtar in isle tamlaí nós i de tachan ceang le chuig núma. Tá sé sin bainte den dalamh fáráte ag an réiteoir ní mainte chunta an chún róhásta i sin. Tá mé rálet. Adam McGowan, bhfuil chur níon go rálet. Die entire komt en doen die sloegen of hebben retorië gemaakt. Shin maar hard in, Shin en Claire, dan met Riger in Cormac McCoy en Son Durham, of meer een dan een vraagles. Die daar op Brian Rivershin. Dat is niet te plenen. Baleheg, McAward, met je tag voor je vrouw, om te gemakken lachen. Ach meer even Brushin. Zlechach, agus é sin caiinte agus seansan is sé cúnta an dún. A mí de bhadró adamach agus an aig de gaochan é seo chur ar an trasná an cheapá, mar sin Raimid gear an Raimid. Paul Cavan. Ar an airtscóráil a ggéithniuach níl sechan trílevanta seo. Tá sé trasan na páirce. Ceannais die heen shade, pointe one in the phone, and Tachamach and a show value on McGillachara. Pointe Gahaling and Ish, the Mitre Hunte and Doon, McGeewee and Ish, Lesson Cos Clay and Featherless and Count and Fanche and Captain. Para McGeewee, Urwan Mella, Cool, August Kerry Pointe. Fuiteken Captain agus an Doyle in her score over the one and Irial more fantastic and so an dear couple nummer do hen nach Kunte and down agus na fit on it a general job untach and so Tráchtaire tá fer on Irial in is tach an park of man or ein and desh tá Rank lads, a tehu sauce and so Aaron Davlina on the Cossa, Brescia, it has all a kickmach hauling and so on. Balehe a Kayla, ach Dara O'Brien, and how Gimmert go home to Tráchtaire, you know, pass all and courage starting well down and got dear Aaron Bar, courage trasting a shoot your housing. O housing and ish Togach and Palo and Dentiga, hauling and son, egg answer housing, Agus Nefiron than ish Tachan Porka, came ever a Fehehan and so, ever a Fehehan now Paul Cating, O Hamroga, Wedding Gyar, so had Sio, Wedding Gyar. Aaron Bork reached the Tráchtaire agus Ben O'Sheeran, well, Farrello, Shamroga Wedding Gyar gemacht in Bork, so he threw up big Burton Ishigan second, Ahru Ellen saw a Tachama, Solimger, Cormac McGuchy, ha gemacht in Bork, she. So Shin Cormac McGuchy. So Shin and Diffrecht and Son Cahorum, Horde, ni do of you nach do, but to Berg, don't ag bhar faoin ar món an ish, so Cormac go hocha gimid in Bork agus tá ben fós ar Bork agus Paul O'Katy istíg. Pointes an am sin,
So, an Iarmhí chun tosa go ríist, pointe déag an ish, fuite ag Seamus Macri. Fear anna do cúnta an dún chumá an chuigú ceann ón a McCaffrey ón chun dábh Tráchtaire barc agus amach le gortú bhór sé gortú níos slótha is sló na mosín ó mórachú. Tá gortú fuitige an lábh nó an góling is tóram, so osín ó mórachú ag amach dún barc. So chuigar fear anna dis sé cúnta an dún bert don Iarmhí agus pointe idir na fórne. Tachan ceangan is tá ón McCaffrey ó chun dábh. Óna chur an líró tras na porc agus an ghrian na tachtamach. Well, fiachar sin dara ó brian uairháin eile dara ó brian na tachtasteach le lábh tá sár chluthe imirthe ag an náróg seo tracht nó na neomh agus é déanamh cosanta nóir sin cosantúntaach a se chun é seo bhailiú chum ar an déblin a léon stop leis tracht nó na neomh. Chur trasnaige gidí ben fósa gimmer tá se fósa róthir tras na porc an is le líró dáling a Berto an Iarmhí frach leis ceanna có siúd ná Seán ó Carú, Seán is trasna go dtín ibar ó hocht sin mac ó bhuiir agus ceann níos an choristeach agus siúd ach ráite a ríist ag an réiteoir gur bhain Seamus Macri é sin den talún sin rá líróid rá cinenne in ag Seamus bocht le cúpla nómad an os an réiteoirní bheisiir ó hása sin nach é scéala an dún is tachan ceinn chur Lorcón an muirí níró deas isteach an son secondin mar fór trasna agus a Jansen is mar cáil an cúil I'm sure har sesin tógach an talú nóháin eile an úr seo fáinse an kick séir an kick pinós Paul mar cáil den darabhauta tóga síos in san chearnó well nú garchó an úr ribh seo an canúir seo jóise an kick pinós lads chuir sé seo an dún chun tosaigh. Is dónam den chiadúir sa chléis seo. Beidir an chiad cúpla nómadach marach sin cúnta an Iarmhí I bhfad chun tosaigh cúnta an dún de anna chuidí cléthe seo ach by dad níor stop cúnta an dún agus sé Paul mac Cabhán a hócaigh an ceann seo é héin bhí ceithre íireacht aige ar cúl tógach an talún ar ribh seo tógach an talún sothe chur sé ceannháin a fórí ceannháin sábálta agus é seochan iad a chorchan ceang agus sáte ag Paul mac Cabhán ó bhaile chulmáin ibar a dóéag de cúnta an dún rá cúl agus rá pointe ag a lead óg tracht nóna in jóra sin crothe ag a héin chomá agus sáte san angach an dúnan is rá pointe chun tosaigh agus fé chuig nómad troch a second imethe ar an bogan so é Kingspan Breffni bóte ríiste cúnta an dún ceann well Connic sibh chun a bhí dír ag feann macálach droch íireacht ag deire bailthinis ag Mícheál mac ó bhuiir a chalís an son an Leibhéal agus troch fas ó Bhícheál na morcha amige a chur sé isteach an lábh fear cúnta an dúna crothúir mac ó bhórd a bhór é sa deire agus é bailthe ag Seamus ó Hanán ó tréis cléimá imirt ó tháina sé isteach na gile chearan is na gile cheara spása na gile cheara an díhfuil sé gíre seo á le héin chun sé trasna dasclistí mac Pólín leis an Dáran agus é sin imar Haran trasnáin Dáran mac Pólín fear chuidhí ó ibre héin déag tracht nóna neo agus an chiad pointe fuite ag a siúd tracht nóna in neo Tá sé sin bra ábhar a cúil aimsú chomá más féidir leis ní ceann fuite go fódach tá pointe fuite agus déanamach go bhfuil cúlanis idir na fórne agus an Iarmhí chun cúl den chiadúir le tamil fada sa chluithe seo iad a gimmert go má ach be sé deochar ar a cúla aimsú más féidir ó 3 foint aimsú Dana sé sin an difriocht chomá á dar frachta sin íróideach ní ein dar é Craobh Peile an son agus Cluiche an son Cluisteach ag a túsú a haus ag a cailte gas sa deire well tá an Iarmhí go mór tréis tiidir meas a chéile ins na tosathe sa dar leach seo híidir i nacháid híidir go mór in óchttar an son sa chiad leach ach sa dar leach seo iad ciúnathe go mór ag lads chunta an dún McCaffrey an is le seile feite go siúd agus chuir trasatí líam de bléine is trasna go dtí Caffrey ríis McCafferty ach níireacht seo tóg ag fear chunta an dún bhfuil sé sin chun dul an trasnáir écht a bheith an son ní ha é sin chuir ar clé agus ar fóríl thá ráit ní maró cinnta cé thóg an ceann sin Cha sin imethe ar fóríl agus comáda sé sin cuasaí mar a bhí cúpla second óin is tólam gur mac Pólín a thóg an ceann sin Well lads, Adam ó bóchal an is
Ceann mór seo tastal go géir ón lads na Iarmhí achas fearú chunta an dúna bhailíonn go háir san éire an fear sin ná lárcón ó muirí líróid áling isteach a gedí mac póling fuair sé pointe chuir sé ceann ar fóríl bheach an ceann sa go háling leis an doran dá bhaich sé aimsú agus thá sé aimsú ige céir a faointe ní siad an na fóine well Craobh dar a mac póling sa chiad le há faointe ní fuitige agus ceann ar fóríl leistigh de cúpla númad céir a faointe níos idir na fóin an sa tá fearrán a deile ón Iarmhí le tachtaisteach anis ibar a hochtjéad róí ó brian I tachtaisteach an párca agus I gimach tá rian ó fnain ó néamh pól sin I gimach ó an párc ciún golóir in jomh ní léon fointe nó ní léon chúl fuite ní léon íirecht fiúháin fuite rian ó fnain forhún na himire tacht ó tríide agus cairdeag den Iarmhí trach nóna tá cúl nó pointe a tastal rutha go géir agus tá léch béidir os na firána de tastal rutha Tá sé fuite ige Paul O'Cating sin ceantas na firána de hána gosteach a bhód an ceann sin há son fuite isteach an san rám san ag míorthol mac a bhéir chun sé ceann áir isteach tá an fear áir de stig chumá á díreach ar a bar bhfuil tití an talamh an son tá ibre seach go chunta an dún Lárcón ó lainsigh an téocht genta ige siúd Genta go maithaige chumá anis chunta an dún be si breásásta sellh chamád lads ceapá go bhfuil si bernach sábháilta creidú ná creid an tathú háitrééis teach sa chluiche seo díreach númad a bháin fáca de gná am an sa ceir dó dhéag dí cúil agus 7 buinte dhéag tá Iarmhí gír a rud éigen de chrothú ach caithfidh siad an líróid bheitthe cóchan é sin íanamh tá dún sásta sellh a ghlacha Tá sé acu ní mór an stréanna na lads óga seo tá bearna mór acu céile á sír an son ach deire ó bríon uairháin eile beidir léchna imir trachnú na leobhann anna chuid slite don Iarmhí ach beidir go dúchas sé sin ó chunta an dún agus na scóna gréir á fuite ag na tosan sa chiad leach níla mí críoch na fós péisce é fear eile a dhémar díoch go hunta go leog ná sémas macaí tá pointe déag scóráit ige go dtí seo trachnú agus tá 3 númad an breisiach an a bheithe going sa in sa chábháin sa 3 númad agus 10 second nó 5 second déag fáca going sa agus seans de héimeis agus lads an Iarmhí rud éigen de chrothún sa Paul O'Cating sa ar an fethe héan ó jincín 10 agus siúd tá seansaigh sémas an is pointe eile aimsú ó nimmert agus é sin fuiteigh sémas agus é tuaite go módige ciúnathe go mór in san dara leach seo a rá fuinte déag fuitige a 3 cheang is tólam nó 4 cheang ó nimmert Stocker na scóir na chamád sin náid seo ha ruchamach a spás tá héimeis trachnú na neomh agus a cháide há cúlháin idir na fóine há cúil a castáil ón Iarmhí agus há gáúma 3 second chun é sin íanamh droch íirecht an son ó dar amach an locha an tart mhuaig an kick séir Das is go ballyhinnis ag crothúir macúir a chunta an dún titim chun talú an pól mac hárá nach Bóé mar tha sé róthir a ríist tá na róthir sin a déanamh demáiste trachnú na neomh Tá pól mac hárá na níag slád a dhéanamh ar chosantóirí na Iarmhí a sé anna jochar do éonrad a dhéanamh trachnú na fanna sé síos ar an dalamh chun má seanadóir cliste ba a frach síos an son há cúil há faointe tóca go héin tá neart crothathe ag a héin chomá agus céhéid íireachtaí ar cúil há deú déanta gom faoin drásá be geiring sí siar agus fiochan de reisir an gléthe seo ach taling don táhachaí éisin agus is stiigh iver a 4 trachnúna baire macíí an captéin le rácúil agus ceire faointe bhreáile pól é seo a chur har an trasnáin agus ríist ceire faointe a chuir idir na fórne ní léon tacht ar ais Ons féidir leis sin íanamh. Agus é sin déanta chuir díreach thar an spotadómh ag Paul mac hárán ibre dóé go chunta an dún dó 3 inis ag a bharó go bhaile chulmáin agus ceir faointe inis idir na fóna creidénú ná creid le caiilt an sáid fear na Iarmhí a sé tuirseach a seans inis ag mac póirín é seo chur tharn cúlbáireach déanta go háling an son ag an captéin. Well, Gin sé an obair chúlaigh sé ha sé trécht amach an son a cían ó fuite a chúlaigh sé mar a bhí a tastáid agus stop sé an íirecht sin a bertan só chunta an dún chun dailán seo déanta go hena go leotha tá númad a bháin fácan sa tá an líró go sábháilte ag Adam McCann Gibbs agus cheappa a cháide
go bhfuil deire le seo mar chaibhlint in jobh cúnta an dún a tachan ceang in sa dar lecht agus sládá dhéanamh go dóna McGill chaire in is se tachan ceang ha seisna gíre scór áil cho héin cho man í dóna go réon fointe ag Tráchtaire na níl agus ní charóig sé sin leis an chiadíirecht a do hónal agus an chiad ceann sin curtha fórí aige mé ceann tapig an so caig an Iarmhí rud éigeantí anamh tá 20 second beidir go dálaigh an réiteoir in jobh diarmad ó beodá númad breise dóibh más féidir ó cúla aimsú ha ceann áir teachtaisteach an so ach tá fear chunta an dún Ceallaigh ar McGill éán an ige seo bhaú ten seo cehargadí ceardéag agus baramach íhui treéis cúlú siar na párca sé gír rud éigean na chrothú héin chun sé dí daramach pólín agus loragín sé ríiste ha sé fós arú a tógach an talún ach díirech go mála scór an son baramach íhui sin deire leis se gléthe ha sé treéis job úntaach a dhéanamh tá sa kick foiite agus tá cárta dómh foiite ag fear na Iarmhí an son Fear bocht imime den borc ach Deochar mac íhui a stoppa in jobh Deochar eisian nó Paul mac Cabhán a stoppa lads beátha stórma a déanana slád Tráchtaire in jobh agus eisian imime den fór 40 ag an Iarmhí tá tríú me críochna cheapag gur sé seo deire leis an cléthe Tráchtaire in jobh agus mac íhui é héin chun ceann seo a thógan ta stólam an réana taineh ar bhaintear chunta an dún Tráchtaire in jobh bíoh sé seo lehan nó haran trasná ní dhéana sé éon de phríocht Tráchtaire in jobh dó siúd tá colm ó teabhar a ruchmach na párca an Adam ó buchar a ruchmach na párca ach ní dhéana sé éon de phríocht Tráchtaire in jobh Tá bua ag cúnta an dún ar an Iarmhí agus iad chun choran héimeisí hénig a thógant ó thuig agus sir trasan na tíre don chiad úr riamh an tír tríú an reinga trí de Cluiche Ceannais Mionúr Electric Ireland buaite ag fir an dún an Iarmhí go mór chun tosaigh haar formhór an chléthe ach ins an daralach an dún é naig na gaotha tach an ceang úntaach dentacha chamád na cúliad sa chluiche sa chiad leach agus slád á dhéanamh ag iver a 30 den Iarmhí Tráchtaire na sémas mac é a bhí 9 buinte fuitige sa chiad leach bhíidir go mór chun tosaigh an annachchuid den chluiche ach na cúil sin an chiad ceann ag teacht ón air é héin Paul mac Cabhán Tráchtaire in jobh ceann ó baramach íhui agus an son ceann an duine i níag sin Paul mac Cabhán ón chiic fino se chroig sé cho héin iver a 2 agus iver a 4 don dún gan éon áras ag buchant an chluiche Tráchtaire in jobh dus na fir sin in náireg agus in nómh Tráchtaire mar sin críochnaíonn sé an sa Cabhán agus bua das ag cúnta an dún agus iad a tógan an chun seo uailó den chiadúir an Iarmhí well ní bheith si dróthásta go háire le cuasaí sa dara leach ach an áiríre bhíochar seo Paul mac Cabhán dóir trí agus baramach íhui an captéin a bhrontaigh leis choran héimeis i hénig in is gan second le 2 a 4 Tráchtaire in jobh. Sin mar chréchtnig sé cháirde fan ling beg bronna an choran a going Tráchtaire in is chomá gan second a chuam se cháirde lig slán. The best and fairest player of the match today, the voting winner is the Westmeath number 13, James McHugh. So James, if you'd like to come to the podium and collect your reward from the Electric Ireland representative, Ceallaigh will present the best and fairest player award of the match today.
Accordia, Billabus Hanamore, the best and fairest player of the match, James McHugh from the GAA Castle Club in Leibhéal. You let me go. Now I'd like to invite the Dublin captain, Barra McAvoy, to come to the podium with our son coming in past the Accordia, Mila Vegas today on Garthorn, on Leibhéal, I was on Dublin, the Cluiche Hanaway do, Billabus on the board on Garthorn, the Cluiche Hanaway. Today we have seen a piece of history written here before us as the first 2 or 3 Electric Ireland or Ireland minor champions are crowned here today. And on behalf of the association, I want to thank Electric Ireland for the sponsorship and the representative here today, Ceallaigh, Craobh. This is the first time this competition has taken place, so I said a piece of history has been written today. And we're also delighted that the cup we're presenting today is a cup dedicated by the family of Seamus Heaney. And Seamus was a player with Sathairn Gales and County Meath. He was a coach, an innovative coach in his days, and coached many teams throughout different counties and different clubs. I'm delighted that Seamus' wife, Betty Heaney, and her family are here today, so a very welcome to the Heaney family. To Leibhéal, hard luck, you put up a massive effort, and in showing so, you developed as a team here today. I'm sure you're winning this championship in the first series of the Atlantic Ireland Minor Championship, which stands you in good stead. To the winners, Costa Cunda on Doon, Cabhán Scalaire, could be on Doon, you today become the Tier 3 All-Ireland Minor Champions. And that gives me great pleasure to present to the captain here, Barra McAvoy, representing his club Kilcoo, the Seamus Heaney Cup. Mind you long for the frach log the Darren Cluiche, Boss Moore and Son for to Cabhán. I would be holding the first. Point in a Trasna on the different in some here lach. Can draw the kick on the night page correct. It's not in the for England very far carry away Roy Dirch when he asked to call the first. Sin Colhe and Trasnan Targedain and Corsi at Irial Carbon Devera Macausig Foss Dolach a Cartig Shoe has a talk and Talon Nero a Geff Yon the Stefan with heavy stick and Dan Share on the Andrew House or one elation Curbagon in East Gardir Dan Share Colon. Agus chansen is Seamus McCoy and 3 foint a chorátar a hog sé hain per de game Brescia and Son Fairplay a das í sé stach a sé beide han oorseig fer na hier vi agus deis again níl an block all tacht ní Seamus McCoy agus pointe elle de Hamish McCoy agus í den aig na goí chomá
Go slaffer ag sé. An bháin chur ar fóríl, cóig ceang, Haran Trasnán, Sún sé sós an talún agus bhfuin ceann sin fuitige tá ceann eile ag Liam de Bléine taobhiste an fé an fósarach an sáta Macárán agus íirta cúrá sábáil i chinsca a sé fósán agus sátig Tá réag taobhiste na dachad a cóig héin ach cá siad an díú a aimsú tá sé ag Dara O'Brien agus tá Dara O'Brien ag seo charón bosta agus Tá Steve Dessa go leid seo Sún sé sós cúpla méadar agus go das réag Haran Trasnán. Steve Dess, the lads óga há fiachant credit, ná cred, a bhecha go leid óg taobhiste de fenúmad. Sún sé sós na méarna Haran Trasnán, si go néhón Bosco le líród áil in isteach an is barathe ag fear caid chua bara agus an ceann sin coil ag bara Haran Trasnán in is Tráchtaire an Jobh agus Liam de Bléine a tachan ceang a sé chur a trasning a siútí Macárán há cúla go hena féin an ceann sin ar an íirech seo chur a Haran Haran Trasnán cadile níl ceann til fórt Nachá cúnta an dúna gcónaí dain séar a Paul Macárán uair bháin eile Paul a tachtasteach agus é sin sábháilta ar líonach bristeach céhallarach ní léanana míist. Go mé místíoch 3 fointe óna chéile ríist, sin chur beánaí níos sin bhfuil sé nó imethe ón Paula agus an stand de fearí a bhíoch. A mé ó cadé mar fiúcha sós an sána mac an locha i ruúthir taobhiste an fé héin, roiis sé héin agus leis an gitó. Haran agus há sé dain séireach a bhíoch na éis tachtasteach tá Macabhór trasna go dtí Macíí fíormhain séireach mas féidir cúil siú agus chun cúil. Adam McCann Gibbs. Adam McCann, well, tá neartan Shellah fuite gas darna leach an féidir leis scór aimsú is féidir leis speisialré a taí dul go fáidir leis an dí cabhfuil gachtain na cabhfuil na cosantóirí taí agus pás isteach ag seans in isis gibir de Andrew Housaigh bhfuil aontain is taobhiste go roiis sé héin agus blocáil an tucha sé macharí seans a cún agus blocáil eile an tarna blocáil ina isteach faoi dhéanamh chásán in Jobh agus an íorhí a gcéir teachtaríis bhfuil denta go háling an son tá Céile agus cían an dán Liam ó scail Liam isteach go dtí Andrew Housaigh Andrew in is a casar an Dave yes pointe áling a bheith an son by dad fíocha sin leis an Tráchtaire héime sé gan second man séir go tapig denta go maithige ar an cos clé by dad scór áling a bheith an son thug sé go dámadéis agus thrásásta agus ábhar a cúla aimsú chomá tógfach an talún kick pin áis a stódam sé tógfach an talún Paul Macárán well the lorug sé faoi sin a díomad ó beolán ará gur déanach an chalís taobhmód an bhosci cheap na héin go raibh sé taobhiste agus a rís má scá raimidí an breise Tráchtaire agus picin na pinós chomá an na cosa ag stónam tá agus pointe go háling an isis de maitir chunta an dún Macíí in isis leis an cos clé an féidir leis an ceann seansú fan sé an captain san cathúm cháde ní dó a bhíann nach dó ag botún beag chunta ag go bhar faoin ar món in isis so cána go hocha gimid an barc Larcón an muirí ní deas isteach an son second mar fór trasna agus a seansan is Macárán cúil eile aimsú a sé an tógach an talún uairháin eile an uair seo ribh seo tógach an talún sothe chur sé ceannháin a fórí ceannháin sábáilta agus é seochan iad a chorchan ceang agus sáte ása me gile cear an díhfuil sé gíire seo á le héin chun sé trasna deas clistí Macpólí leis an Darren agus é sinime Haran Trasnán Macpólí fuair sé pointe chuir sé ceann ar fóríl bheith an ceann sa go háling leis an Darren de bhaich sé aimsú agus thá sé aimsú ige céanna faointe níos céiting sa ar an fethe an ó jincín deas agus siú tá seansaigh sémas san is pointe eile aimsú ó nimmart agus é sin fuite a chuir idir na fórne ní léon tacht ar ais an féidir leis sin dhéanamh agus é sin déanta chuir díreach